Salut à tous, compagnons et amateurs de lecture, littérature et petits mots qui guérissent les mots. Aujourd'hui, nous allons avoir trois petits textes originaux. Donc, si vous aimez ça, je suis content de vous les offrir. Ils ont été écrits par mes petits doigts et mon imagination. Malheureusement, quand on lit un texte, on ne voit pas les jeux de mots. Alors, c'est dommage. J'espère que si vous les écoutez, vous souhaiterez un jour les lire. Comme ça, vous verrez où il y a des petits jeux de mots qui donnent plus de beauté au texte. Alors, en attendant, on va commencer. Donc, j'espère que ça vous plaira. Alors, bonne écoute. Concert nos cœurs en concerto. Mes phalanges tombent en cascade sur les touches blanches du piano. Les croches s'accrochent à nos souvenirs et la mélodie m'attire tel un lasso. Les marteaux frappent sur les cordes comme mon cœur cogne en moi, plus vite ou lentement selon la façon dont je te vois. Je joue des accords et je sens l'harmonie entre nos âmes. Tu n'es pas qu'une phrase musicale mais ma partition, la femme. Le feeling entre deux instruments est difficile à trouver. On part souvent en flamme. Toi et moi en concerto, s'il te plaît, écrivons la portée. Ni trois ou quatre temps, je t'offre un amour binaire. Tu seras le dièse, moi le bémol. On explosera l'armure pour jouer notre air. L'air de nous ou de rien, et si j'étais celui de ta destinée. Comme dans ces chansons qu'on n'oublie jamais. Elles te restent dans la tête, fais gaffe ma belle, n'arrête pas de fredonner. Imagine que je sois le bon, celui qui t'aurait comblé. Si tu me laisses et que tu changes de refrain, le yaourt pourrait t'ennuyer. Tu te retournerais, ce serait trop tard, je serais déjà loin. On suit la mode des hits, et sans savoir, on passe à côté du bon. Mes phalanges tombent en cascade sur les touches blanches du piano. Je ne souhaite que ta voix, ton inspiration pour former un duo. Ne laissons pas les étouffards se poser sur les cordes de notre chaux. Cette valse est la nôtre, soyons à l'unisson. N'écrivons pas un requiem, un hymne à tombeau, mais celui de la joie, avec un point d'orgue, au final pour ne jamais arrêter notre tempo. L'invisible. Si on pouvait l'entendre, l'invisible en aurait des choses à dire, de tous ces lieux parcourus, depuis les balbutiements de la terre. Il sait tout le zéphyr. Tantôt doux et sauveur quand son ami le soleil nous cogne à coups de rayons dessus, puis parfois tel un fauve il mord la chair et transforme le corps en statue. Selon son humeur, il est allié ou ennemi. Il en a vu depuis que le globe a donné son premier coup de topie. Il porte les nuages et il en fait son armée. Gare à toi, bateau qui s'est égaré. Il donne des coups de main aux guerriers en faisant virevolter flèches, balles. Est-ce par méchanceté? Il donne de la grâce à la gifle de la fille outrée, mais rend moche l'homme et son poing levé. Parfois coquin, il tire sur les jupes des demoiselles. Il peut être romantique quand chante une guitare et chatouille l'oreille de nos notes séduisantes avec leurs ailes. Enrhumé, ou peut-être courroucé d'être souvent pollué, il éternue sur les villes pour leur montrer qui il est. Et quand il s'associe avec l'océan, il engloutit cité à jamais. Il doit penser que l'eau, c'est encore mieux pour nettoyer. Il fait tenir la pose au paysage pour peintres et photographes, pour certains poètes, pour qu'ils écrivent de nouveaux paragraphes. C'est invincible, invisible souffleur, destructeur et bienfaiteur, pourrait nous en dire des choses pendant des heures et des heures. Le corbeau. J'ai envie de brûler mon costume, d'inséparable pour celui d'un corbeau. Devenir méchant. C'est un souhait d'amoureux pas beau. Avec mon bec crochu arracher le cœur de l'hirondelle. Le bien ne bat plus, il est de glace, bon à jeter à la poubelle. La nuit l'oiseau, noir irole à hanter dans son sommeil. Des cauchemars, à la place de tant de merveilles sur lesquelles elle a craché, avec ma griffe, je lacérerai sa peau porcelaine, pour qu'aucun autre passereau avec ses plumes ne vienne remplacer les miennes. Puis, la bestiole de la nuit, celle du sorcier, lui jettera un sort, la contaminera de tout ce que j'ai dans la peau, dans le corps. Cette maladie dont je ne peux me guérir, un duo de sentiments qui me font périr. Ils ne vont pas bien ensemble alors que le corbeau et l'écrou. Un peu de méchanceté pour oublier un remède qui peut peut-être me faire du bien, me ramener vers le haut. L'inséparable, sans son double, n'est pas entier. Alors sous la lune, il pleure sans sa moitié. J'ai mis en labo l'habit du corbeau, je ne ferai rien de ce que je désire. Le siffleur préfère rester seul dans ses délires. L'inséparable ne rit plus, il ne peut plus s'envoler sans elle. Et voilà, j'espère que ça vous a plu. Si c'est le cas, laissez des pouces levés
et non des majeurs et encore moins des pouces retournés, ce qui voudrait dire que voilà quoi, que c'est pourri. Sinon, laissez des commentaires, ça me ferait plaisir, des trucs constructifs, pas des c'est pourri. Nous nous retrouvons la prochaine fois pour un petit chapitre ou deux avec mon ami Takukara, avec une petite histoire. Donc j'espère que vous serez nombreux à venir écouter, vous l'apprécierez aussi. En attendant, je vous souhaite beaucoup de bonheur et beaucoup de joie. Et puis n'oubliez pas que les mots guérissent les mots parfois, que la plume est plus forte que le glaive parfois. Et sinon, eh ben, lisez, écrivez et puis ayez beaucoup de connaissances. À bientôt, ciao!